Kerina kekelengen Tuhan i japa pe kam ringan i bas paksa enda, salam sehat, salam ate metedeh kami man bandu kerina perpulungen Tuhan. I bas minggu enda sibenaken ka PJJ online-ta i bas tanggal 16 seh 22 Agustus 2020, alu tema si seh man banta pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Si ibuat i bas Masmur 128 ayat 1 seh 6. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata i bas wari si sendah, mari dage radu ras kita rende muji Tuhan. Kupuji me gelarNdu Dibata, Kam Bapa, Anak, Kesah Si Badia, i bas geluh teridah kuasaNdu, si nemanisa kegeluhenku. Kam me Dibata Bapa si melias, si ngaturken geluhta tetap melikas. Kupuji me gelarNdu Dibata, Kam Bapa, Anak, Kesah Si Badia, i bas geluh teridah kuasaNdu, si nemanisa kegeluhenku. Kam me Yesusku si ngkelengi aku, si nebusi kerina dosa-dosangku. Kupuji me gelarNdu Dibata, Kam Bapa, Anak, Kesah Si Badia, i bas geluh teridah kuasaNdu, si nemanisa kegeluhenku. Sipesikap ukurta, mari radu ras kita ertoto, guna ndengkehken kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur man baNdu, igejapken kami kekelengen Tuhan si ngiani pusuh ras perukuren kami, si ngajari kami i bas kerina lagu langkah rikut ras perbahanen kami. Tuhan, i bas paksa enda ate kami menaken PJJ kami i bas wari si sendah. Tuhan, Kam si masu-masu kami segelah Kata Tuhan si dengkehken kami bas paksa enda, banci min ipakeken kami i bas kegeluhen kami, reh ngasupna kami ncidahken kiniulin arah kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Tuhan, kemahenNdu si pakekenNdu i bas paksa enda pe, Tuhan si masu-masu, rikut ras mereken gegeh kepentaren kempaksa. Sebab reh kami i bas AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda ibuat i bas Masmur 128 ayat 1 seh ayat 6, bagenda kerna Kata Dibata. Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem, kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Damelah sikerajangen Israel. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah. Kekelengen Tuhan, adina si perdiateken bahan renungenta i bas berngi enda, si ibuat i bas Masmur 128 ayat 1 seh 6 enda, enda adina si nen maka kepeken enda adalah uga kalak si nggeluhken kegeluhenna i bas Tuhan, si ndatken pasu-pasu i bas Tuhan nari, bage pe si nggeluh ngikutken kai si ngena ate Tuhan, kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Arah si e banci siidah melala ulihna pasu-pasu si reh ku tengah-tengah jabu. Ya, jadi adina siperdiateken i jenda kekelengen Tuhan, si pemena kal e mekap, si harus lit i bas diri sekalak-kalak si erkiniteken, uga ia banci nggeluhken kegeluhenna, rikutken kinitekenna man Dibata, erkemalangen man Tuhan. Jadi, erkemalangen enda labo hanya terjeng uga ia tek, tapi erkemalangen enda ertina nerahken kegeluhenna seutuhnya nandangi Tuhan. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Kekelengen Tuhan ayat 1 enda isingetken maka kalak si erpengendes man Tuhan, kalak si malang man Tuhan, kalak si ngikutken kerina perentah Tuhan i bas kegeluhenna, la banci lang ia ndatken kesangapen. Kata sangap i jenda e mekap pasu-pasu i bas Tuhan nari. Ya, adi kalak si taat, kalak si ndauhken dirina i bas kejahaten, kalak si nggeluh ngikutken kerina perentah Tuhan i bas kegeluhenna, la banci lang ia ndatken kesangapen. Ulih kesangapen e teridah i tengah-tengah jabu. Siperdiateken ndai i bas ayat 2 seh ayat 4. Ya, maka ulih kalak si erkemalangen man Tuhan, kalak si ngikutken kerina perentah Tuhan, e mekap teridah i bas kesangapenna nggeluh. Kesangapen enda banci siperdiateken i bas ayat si peduaken. I bas kai saja kalak si malang man Tuhan sangap i bas kegeluhenna, si pemena e mekap ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Kesangapen nggeluh i bas soal ipanna me ulihna latih. Ertina kekelengen Tuhan i bas persoalen menikmati kegeluhen, menikmati ulih pencarin. La hanya terjeng mbue sitikna ulih pencarin e, tapi uga banci jadi i bas kita ngaloken ulih pencarinta enda banci sisyukuri, banci sinikmati, ngasup ngataken bujur i bas kai si enggo ibereken Tuhan nandangi kita. Lang nterem nge da kam melala pe ulih latih i bas ia, la ternikmatina. Atau banci jadi sitik i bas ia, ngeluh ia lalap. Tentuna si kesangapen si ikataken i bas ayat 2 enda adalah proses. I ja i bas kita ngaloken pasu-pasu Dibata, sipanken ulihta latih e, sisyukuri, sikataken bujur man Tuhan, ras ternikmati kita kegeluhenta. Mehuli sikerajangenna nina. Sipeduaken kesangapen nggeluh kalak si erkemalangen man Tuhan teridah i bas kegeluhen perjabunna. Ya, kegeluhen perjabunna, ndeharana bali ras anggur si meramis i bas rumahna, si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Ertina kekelengen Tuhan ndeharana e mereken si mehuli ku tengah-tengah jabu. Ndeharana e erbuahken hal yang baik, bali ras anggur si meramis buahna nina. Sieteh maka anggur adalah buah yang cukup standar mahal me bage, ras pe anggur enda ntebu. Ya, adina ikataken ndai i jenda kesangapen i tengah-tengah jabu, e ndeharana e berbuahkan yang baik, mehuli, ya, menghasilkan yang baik. Tentuna ndeharana e la hanya terjeng ngasup ngaturken isi jabu alu mehuli, tapi teridah i bas kerina perbahanenna pe, kegeluhenna pe, e erbahansa si mehuli. Bage pe ikatakenna ndai i jenda, anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Ertina kekelengen Tuhan, anak-anak enda bali ras tunas batang saitun nina enda, mereken kehidupan. Ya, anak-anak e jadi pasu-pasu ku tengah-tengah jabu. Anak-anak e jadi kebanggaan i tengah-tengah jabu. Anak-anak e banci jadi pasu-pasu ka pe nandangi nterem jelma. kalak si erkemalangen man Tuhan, teridah kesangapenna i tengah-tengah kegeluhen perjabunna, teridah kesangapenna arah ndeharana si tetap erbahan si mehuli, teridah kesangapenna arah anak-anakna yang mau bertumbuh, ya, ras berbuah i bas Tuhan. E maka, i bas ayat si peempatken nina, "Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa." Teridah i bas kegeluhen perjabun. Jadi kalak si ngikutken perentah Tuhan, kalak si nggeluh erkemalangen man Tuhan, teridah ulihna i bas kegeluhen perjabunna. Si terakhir kekelengen Tuhan adi si perdeteken ayat si pelimaken, "Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu." Ayat 6, "Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel." Ayat 5 seh ayat 6 enda nuriken kerna si pemena. Kekelengen Tuhan, pasu-pasu e uluna e me kap i bas Dibata nari. Kita ndatken pasu-pasu arah Dibata nari. Adi sieteh ulu pasu-pasu e rehna i bas Dibata nari, tentu ku Dibata kita erpengendes, tentu ku Dibata kita erkemalangen, tentu ku Dibata kita ngenehen bage fokusta, orientasita tetap nandangi Dibata, sebab ulu pasu-pasu nandangi kalak si erkiniteken e me i bas Dibata nari. E maka, yang harus diperbaiki adalah i bas kegeluhen kerohanianta, i bas kegeluhen kinitekenta. Uga kalak si harus ncidahken kepatuhenna nandangi Tuhan, uga kita harus mpebagesi kinitekenta nandangi Tuhan, sebab pasu-pasu e uluna e me kap i bas Dibata nari. Adi nggeluh kita rikutken kebenaran firman Tuhan, adi nggeluh kita rikutken si ngena ate Tuhan, tentu iberena pasu-pasu nandangi kita. Bage pe katakenna, "Idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu," nina. Sepanjang kegeluhenta e temani Tuhan. Bereken Tuhan gegeh, bage pe i bas ndalani kegeluhenta, tetap kita ipasu-pasu Dibata. Bage pe i bas ayat si penemken, "Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu." Kekelengen Tuhan adi si perdiateken i bas ayat si terakhir enda, ya, "Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu," ninenda, ningatkensa maka sepanjang kehidupenta, ya, sanga kita nggeluh i tengah-tengah doni enda, cawir metua e, e adalah sebuah perayaken nggeluh. Ya, adi kalak si erkemalangen man Tuhan, si ngendesken kerina kegeluhenna man Tuhan, ipasu-pasu Tuhan sepanjang hidupnya sampai idahna kempu-kempuna i tengah-tengah kegeluhenna. Ya, maka kekelengen Tuhan si terakhir katakenna, "Kedamen, damelah sikerajangen Israel," nina. Sumber damai sejahtera adalah pasu-pasu i bas Dibata nari, ketenangen nggeluh, kenyamanen hidup, bage pe kemalemen ate, damai sejahtera jadi bagin kegeluhenta adi kita erkemalangen man Tuhan, adi kita erpengendes man Tuhan, adi kita ngelakoken kai seturut perintah-perintah Tuhan i bas kegeluhenta. Wari enda kekelengen Tuhan i bas PJJ-nta, ya, erkawiten ras HUT Mamre GBKP si pe-25-ken. Arah bahan renungen enda tentuna ngajari kita, bage pe khususna kam kerina kekelengen Tuhan si megiken Kata Dibata enda, kam kerina Mamre GBKP si ndengkehken Kata enda, tentuna tergugahlah pusuh perukurenndu. Bage pe kerina kita tergugahlah pusuh perukurenta. Adi ateta lit pasu-pasu, kesangapen nggeluh i tengah-tengah jabu, tentuna kerina kita i bas jabu e harus ncidahken uga kin kita harus mehamat nandangi Dibata, uga kita harus erpengendes nandangi Tuhan, uga kita harus ngikutken kerina perentah-perentah Tuhan i bas kegeluhenta. La terjeng cakap saja, la terjeng gelah enggo meriah siakap saja, lang. Tapi kekelengen Tuhan uga seharusna bapa, nande, anak i tengah-tengah jabu nggeluhken kegeluhenna erkemalangen nandangi Tuhan. 25 tahun Mamre GBKP. Tentuna enda usia perak nina kin bage, banyak hal yang bisa dilakukan Mamre i tengah-tengah jabuna. Uga Mamre e banci jadi sekalak perbapan, si jadi teladan, si jadi contoh, nandangi anak-anak, nandangi ndehara i tengah-tengah jabu. Uga sekalak perbapan banci ncidahken kegeluhen kiniteken nandangi Dibata, jadi contoh, jadi teladan. Ya, megati kap rusur lit persoalan i tengah-tengah kegeluhen erkinitekenta, bage pe i bas gerejanta da kam. Perbapan e taruhkenna anakna ku gereja, tapi ia la ku gereja. Ya, megati siidah perbapan e semangat kal adi anakna nehken puji-pujin i tengah-tengah gereja, atau adi anakna rajin aktif i bas ku gereja, tapi ia sendiri la mereken dukungen si terbaik. Meriah-meriah saja akapna anakna tampil ku gereja ntah rende muji Tuhan, tapi ternyata ia la ku gereja bage. Dukungna memang, "To nakku, ku gereja kam, to nakku, dahiken dahin gereja." Tapi ia mulih ia ku rumah. Tentuna enda la dukungen yang terbaik, tapi dukungan yang terbaik adalah uga banci terjadi hubungan yang baik i tengah-tengah jabu. Bapa, nande, ras anak-anak ersada arih. Ya, menjalin komunikasi yang baik, ersada kin arihna, uga kita erdibata. Kai harus silakoken? Adi tupung jumpa perbeben i tengah-tengah jabu, uga banci kita harus melipat tanta, erpengendes man Tuhan, ertoto nandangi Dibata. Tentuna bapa e banci jadi contoh yang baik nandangi anak-anak. Sipeduaken kekelengen Tuhan, adina si pernehen i jenda, jadi aplikasi man banta i bas PJJ-nta si wari enda, si pemena e me kap, nggeluhlah ngikutken Kata Dibata. Ya, nggeluhlah ngikutken si ngena ate Dibata, kai si ngena ate Tuhan, la hanya kai si ngena ateta. Kai si menurut kita meriah i bas doni enda lang, tapi nggeluhlah rikutken sura-sura Dibata. Sebab erkemalangen man Tuhan e bukan pilihan, tapi erkemalangen man Tuhan e adalah sebuah kearusen nggeluh. Uga ninta bergantung man Tuhan, uga ninta nerahken kegeluhenta man Tuhan, tapi adi ukurta pe egois, kita ngenca siukurken lang. Kalak si nggeluh ngikutken perentah Tuhan, tentuna teridah i bas uga ia ndalani kegeluhenna. E maka kalak si ngikutken Kata Dibata si nggeluh i bas perentah-perentah Tuhan, yakin dan percaya kita bahwa pasu-pasu Tuhan i bas ulih latih pencarin pasti sehkenna. Pasu-pasu Tuhan si teridah i bas kesangapen nggeluh i tengah-tengah jabu pasti isehkenna. Pasu-pasu Tuhan nandangi ndehara, bapa, anak-anak i tengah-tengah jabu erbahan si mehuli pasti isehkenna. Alu bage, kuncina adalah uga kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan arus ncidahken kegeluhen si patuh ngikutken perentah-perentah Tuhan. Mari, nggeluhlah i bas Kata Dibata, nggeluhlah i bas si ngena ate Tuhan. Bage pe si peduaken kekelengen Tuhan, nggeluhlah i bas dame sejahtera Tuhan. Ertina, bicara kai pe si nanami bas kegeluhenta i bas paksa enda, kai pe si terjadi bas kegeluhenta i bas paksa enda, perbeben si mesangat atau aru ate si lit i bas kita atau kebiaren-kebiaren si turah i bas kegeluhenta, tapi kai nina jenda, daramilah dame sejahtera i bas Tuhan. Alu bage, i bas kita ndalani kegeluhenta, lit kemalemen ate, lit dame sejahtera, melala pe perbeben, lit pe jumpa pergumulen nggeluh, i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah pendahin, kerinana enda banci silewati alu dame sejahtera Allah. Ras si peteluken, ingetlah, tuah erpasu-pasu uluna e me kap i bas Dibata nari. Adi enggo pe siakap sigegehi, sipala-palai, enggo sipekeri gegehta, tapi adi lenga ipasu-pasu Tuhan, banci jadi la ternikmati kita. E maka uga carana gelahna banci kita menikmati kegeluhenta i bas dame sejahtera Tuhan ndai? Harus tetap lit bas ingetenta, harus tetap lit bas pikirenta, bahwa apa yang kita kerjakan saat ini, kai si lakoken genduari enda, si tutusi, si cidahken keleng ate Tuhan i je, si dalani perbahanen si mehuli alu bage, ipasu-pasu Tuhan kita, sebab ulu pasu-pasu e sumberna e me kap i bas Dibata nari. Maka, mari, kekelengen Tuhan, sigeluhken kegeluhenta i bas keleng ate Tuhan. Ya, nggeluh erkemalangen man Dibata, bapa, nande, ras anak-anak i tengah jabu, sada ukurna erkemalangen man Tuhan, sada ukurna erbahan perbahanen si mehuli, sada ukurna guna banci ncidahken dame sejahtera Allah, kemalemen ate i tengah-tengah jabu. Alu bage, isi jabu e jadi pasu-pasu ka nandangi nterem jelma. Isi jabu e rikut kerina si idahiken i tengah-tengah jabu e banci jadi pelayanen ka nandangi nterem jelma. Sangap kita, kalak si malang nandangi Tuhan, sangap kita erpengendes man Tuhan, si ngikutken kerina perentah Tuhan, pasu-pasuna teridah i tengah-tengah jabu-jabuta. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas keleng ate Tuhan si seh paksa enda tetap igejapken kami. Meriah ukur kami, enggo ialoken kami kata Tuhan i bas paksa enda. Bujur Tuhan i bas persinget si isehkenNdu man kami, si ngajari kami guna terus erkemalangen man Tuhan, ngikutken kerina perentah-perentah Tuhan i bas kegeluhen kami. Alu bage idah kami ulihna alu pasu-pasu, kesangapen nggeluh dame sejahtera si ibereken Tuhan nandangi kami. Bujur Bapa, enda sembah rikut ras pertoton kami man Tuhan. Ajari kami segelah ngasup kami ngelakoken kebenaran firman Tuhan enda i bas kerina lagu langkah rikut ras perbahanen kami. Keleng ate Tuhan, nampati ras memelihara kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari dage sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas kerina keleng ate Tuhan si igejapken kita i bas kegeluhenta, tanda meriah ukurta, mari sipersembahken sada bagin nandangi Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta enda, radu ras kita rende muji Tuhan. Seh paksana kita i bas pertoton syafaatta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man bandu, Tuhan. I bas keleng ate Tuhan si seh paksa enda tetap igejapken kami. Tek kami maka Tuhan si nemani, si memelihara kami. I bas kerina kegeluhen kami, i bas kerina kecibal geluh kami, tek kami maka Tuhan Kam si masu-masu kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami, kerna kerina perpulungen Tuhan i japa pe ia ringan i bas paksa enda. Tuhan, Kamlah si masu-masu ia kerina. si mereken kesangapen nggeluh i tengah-tengah jabuna, bage pe si masu-masu bapa nande anak-anak, gelah alu tutus ersembah man Tuhan, alu tutus erpengendes man Tuhan, ncidahken uga ia nggeluh erkemalangen nandangi Tuhan. Alu bage bas kerina pendahin, bage pe sura-sura i tengah-tengah jabu kerinana, banci tersehi erkiteken keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, sarakus ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami bas kesempaten enda. Tuhan, Kam dage si masu-masu persembahen enda, gelah banci erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah, khususna i tengah-tengah GBKP si malem enda. Alu bage, dahin-dahin pelayanen i bas GBKP enda banci tersehken kerinana alu mehuli erkiteken keleng ate Tuhan. Si tading silih i bas kami pe, tole Tuhan si masu-masusa, terbeluh kami makekenca, ipakeken kami ka guna jadi penampat nandangi sekelewet kami, jadi kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami. Secara khusus Tuhan, ertoto kami kerna pandemi virus corona enda. Mindo kami tan Tuhan si masu-masu kami kerina, gelah la kami terpapar. Bage pe teman-teman kami si mungkin i bas paksa enda enggo terpapar virus corona ras paksana irawat i rumah sakit. Tuhan, Kam si masu-masu ia, si mereken gegeh kesehaten, gelah banci lampas ia madan. Pemerintahan kami, bage pe dokter perawat medis kerina gugus terdepan virus corona enda. Tuhan, Kam si masu-masu, gelah banci erdahin alu mehuli, gelah tuhu-tuhu banci ia bersukacita ka pe i bas pendahinna, alu bage banci ka pe virus corona enda lampas berlalu i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Ajari pe kami pribadi lepas pribadi, gelah ngasup kami njagai diri, njagai bana, njagai kesehaten. Alu bage banci ka kami pe la terpapar virus enda. Tuhan, mindo kami perkuah ate Tuhan, natap doni enda, natap bangsa ras negara kami, alu bage banci teridah pasu-pasu Tuhan, mujizat Tuhan tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Kerina keadaan i bas bangsa ras negara kami enda, iendesken kami man baNdu saja. Tuhan, i bas paksa enda pe secara khusus ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, si lit i teruh ture-ture Deleng Sinabung. Tuhan si nampati ia kerina i bas pergumulen kegeluhenna. Tuhan si mereken kinigenggengen ukur, bage pe kesabaren, gegeh si mbaru, semangat pe tetap, gelah amin kai pe si terjadi bas kegeluhenna, tetap ngasup ia erpengendes nandangi Tuhan saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, endesken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan. Tuhan si nemani kami, gelah ngasup kami ngalaken erbage-bage perbeben geluh, alu bage idah kalak si nterem, maka kegeluhen kami enda banci jadi pasu-pasu nandangi nterem jelma. Bujur Bapa, endesken kami dage sembah rikut ras pertoton kami enda i bas keleng ate Tuhan, sebab reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Guna nutup PJJ-nta i bas wari si sendah, mari dage kekelengen Tuhan radu ras kita kerina rende muji Tuhan. Kekelengen Tuhan, mari dage radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan i ja pe kam ringan i bas paksa enda, tetap semangat, salam sehat man banta kerina.